Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, nungzuipi Matthew i pawi ni ahi hi. Tua ahih manin ah mi siangtho Matthew min neite khempeuh a dingin ah thu i ngetsak kawmkawm in, mi siangtho Matthew aw, kote a dingin thu a ngetsak tan ci-in ah eite in zong amah bel in ah huhna ngen ciat ni. Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 9, a neu 9 pan 13na sungah i et ciangin, nungzuipi Matthew in ah Topa Jesu nung a zuihna thu le Topa Jesu in mite a itna kuamah deidan lo in ah mi khempeuh tungah itna a neihna thu le amah in ah biakpiakna sangin itna hehpihna deihzaw hing cih a genkhiatna thu hih Lai Siangthote sungah i thei hi. A masa pen in ah i et ciangin ah hih Matthew i cih pen siahdong hi in ah, siahdongte i cih pen guta, public sinner ci-in ah mite muhna ah a hoih lo a gamta, sumdong, sum a ne sim in ah a kingaihsun in ah mi khempeuh in ah a muhdah mite ahi hi. Tua ahih manin hih siahdongpa hi ah Topa Jesu a pai ciangin ah Topa Jesu in ka nung hong zui in a cih ciangin ah hih siahdongpa a dingin zong lungdam huai mahmah hi. Mite a muhdah kim lai, amah a kimuhdah a kinusia mi khat in ah Topa Jesu i sapna aw ngah ahih manin amah zong thakhat in ah lungdam ahih manin bangmah ngaihsun nawn lo in ah thakhat thu in ah Topa Jesu nungzui pah hi. Tua ahih manin ah i et dingin ah bang, hih lai mun sangtak ah bang etteh ding hi hiam? Eite i lungkham laitak, mite in hong nawlkhin laitakin ah kuaman hong sam nuam lo hi mah taleh Topa Jesu in eite hong sam hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah Topa Jesu sapna aw i zak ciangin bangmah ngaihsun nawn lo in hih Matthew mah bangin ah thakhat thu in ah ama nung i zuih ding kisam hi cih hong theisak hi. Matthew in ah bangci ngaihsut hiam? Ka nasepte kaikhawm phot ngai zong hong ngaihsun lai ning ci lo in ah thakhat thu in ah zui pah hi. Tua ahih manin Topa Jesu in zong bang na ci hiam cih leh amah in ah va pai in ah nitak an ne hi. Nitak an a nek ciangin ah siahdong tampite tawh Topa Jesu in an ne khawm ahih manin tua lai-a amau i ki-itna kilemtaka a omziate Pharisee mite in a muh ciangin ah bang hangin ah hih na siapa un ah hih siahdongte tawh, mawhnei mite tawh an ne khawm hiam ci-in ah Topa Jesu i omzia pen lamdang na sa lai hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang ci hiam? A cidam mite a dingin a hong pai ka hi kei hi. A cinate a dingin ah siavuan kisam zaw hi ci-in ah gentehna tawh na gen hi. Cihnopna in ah Pa Pasian in zong mihingte it mahmah ahih manin mihingte hong tatkhiat nadingin a itna hang tawh vantung panin ah kiniamkhiat in ah mihing nuntakna hong la in ah a tapa leitungah hong paisak hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in zong mite it ahih manin kuamah deidan lo, mawhnei mi hi taleh, migilote hi taleh, a hoih tawh a hoih lo tawh a vekpi in ah kuamah deidan nei lo in itna nei ahih manin hih siahdong mite tawh an hong ne khawm thei hi. Tua ahih manin ah hih siahdong mite hong kikhelsak zo hi. Tuni in ah eite in ah Pasian itna i mu thei nai hiam? Topa Jesu in ah kuamah deidan nei lo in ah mikim tungah mawhnei mite, siahdong mite hi taleh, mihau mite, mipilte hi taleh, mi khempeuh tawh a kibangin ah an ne khawm thei in ah kipawlpih thei hi. Tua ahih manin tuni hih Lai Siangtho ei bang theisak nuam hiam? Ken zong mi khempeuh tawh ka kipawl thei hiam? Kei zong mi khempeuh tawh ka kipawl thei hiam cih i kisittel ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah Pasian in Pasian dinmun panin kiniamkhiat in mihingte tawh hong kipawl zo hi mah taleh, ei mihingte khat le khat nangawn zong kideidanna nei in ah hih pen zawng hi ci-in ah a kinawlkhin, a kipampaih zong om a, mi cimawh mite tawh an a ne khawm nuam lo, mi cimawh mite tawh a kiho nuam lo zong mi pawlkhat om thei lai hi hang. Tua ahih manin ah innkuan khat sung nangawn ah a kideidan nangawn om thei lai phial hi hang. Tua ahih manin ah tuate pen Topa Jesu nungzuite i zat ding hi lo hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua banah Topa Jesu in ah bang ci, ganhing tawh biakpiakna ka deih kei a, hehpihna ka deih zaw hi, itna ka deih zaw hi ci hi. Pasian i deihna in ah mite muhna, biakpiakna, biakna tau tungah piana van tampi tawh Pasian bia in Pasian phat sangin ah itna i neih ding, eite khat le khat zong i ki-it ding deih zaw hi cih zong theisak hi. Tua manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim Lai Siangtho tungtawnin bang ngaihsun ding hi hiam? Topa Jesu sapna aw i zak ciangin thakhat thu in dawng pah maw, dawng pah lo, paulap nei maw, nei lo cih ngaihsun ni. Matthew in ah paulap nei lo in ah thakhat in a nung na zui pah hi. Tua bek tham loin Topa Jesu in ah mikim tungah deidanna nei lo siahdongte tawh kipawlkhawm thei in an nekhawm thei hi. Ahi zongin amah in ah mawhnei mite itin tuate tawh a kipawl hangin aman mawhna bawlpih lo hi. Mawhnei mite kikhelsak hi. Tuni in ah eite in ah mawhnei mite tawh i kipawl thei hiam? Mizawng micimawhte tawh i kipawl thei hiam cih ngaihsun in ah, tuate tawh kipawl thei in, tuate tawh an nekhawm thei in ah, tuate i nuntakna pen Pasian kiangah a tunpih, a kikhelsak zote i hih ding kisam hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua bek tham lo in ah, eite in ah khat veivei ciangin ah biakpiakna ci ni, Pasian tawh kisai in ah thungetna kihanciam mahmah, mite muhna in ah zong thu ngen zo, piakkhiatna nei zo hi mah taleng, mite khat le khat tungah itna lak zo lo thei hi hang. Tua manin Pasian i deih pen khat le khat kihehpihna nei ding, itna nei ding cih thu hi cih hong phawksak nuam ing. Tua manin ah hih nam thumte i zuih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.